Bostandan ketirdi bir balaban sırlı qarpuz. Vay, bu qarpuz degenleri ola eken pek arsız. Kimsege bildirmegende oña pıçaq salıp aldım. Qarpuz degil, parmaçığım kesildi. Pek ağladım. Parmağımnı bayladılar. Oña yoqtır iç sözüm. Evdekiler añladılar, artıq demem men özüm. Bitam soray, Parmağımnı kim kesti? Ayt, qozum! Bitacığım, büyük oldım, onı kestim men özüm.